Riyanti ndleve hikuva lo inongonoko buku iri yini. Muhumelerisi kuri Armando Mhlanga, vahleri kuri mfundhisi Maphose na Bishop Carlos Masuke. Amchinini hiri na Madisambitsi Nkuza Mkhambane. Hingo hiteto. Ya upeleni vamakwerhu hinkwako lomu mi kumekaka mi ri kona mi ri va yindlu ya kundzimele kasi leyi nongonoko buku yi ri yini laha i taka eka n'wina eka sexaferawa namuntlha i li karhi i khome nhlokomhaka leyi nge ku huma ekufeni ni ku nghena evuton'wini lebyintshwa kasi yona ke leyi ke yi endla part 2 eka loko hi vulavulile hi ku tshika vafi va lahla vafi hayi na ri na yena ke bava mfundhisi ke kona khoneni leswaku va hi hlahlawutela katsongo nyana leswaku va mi kota ku va mi twisisa leswaku loko hi vulavula hi kona ka vafi hi vulavula hi teta kona va va mfundhisi na mi losa nakambe ni na tshemba leswaku va ma pfukile leyi part 2 ke ya mintirho ya hina ke leyi hi sunguleke ke papa yi mfundhisi eka part 2 ya yona ke hi ta ni mhaka leyi nge ku huma ekufeneni ku nghena evuton'wini lebyintshwa hi nga va hi vulavula hi papa yi loko ku va na mhaka leyi hi swona hi tlhela hi khensa nakambe ku va hi ri kona ka part 2 vito la mina Jose George Maphose mfundhisi hi ku pfumeleliwe Xikwembu loko hi ta ka nhlokomhaka leyi nge ku huma kufeni na ku nghena vuton'wini hi la ku hlamusela ngopfu hi mhaka leyi nge yi nga tsaliwa nakambe hi ku basisa mhaka leyi ka buku ya Johani 3 ka versikulo 16 i versikulo leyi i kombisa mhaka ngopfu ya ku hambanisa mhaka leyi ku twisisa leswaku ni ku huma kufeni ni ku nghena evuton'wini hosi Yesu eka Johani 3:16 ali Xikwembu xi rhandze misava swonghasi xi nyiketa n'wana wa xona leswaku mani na mani loyi a pfumelaka a va na vutomi lebyintshwa kumbe vutomi lebyi nga heriki amen entangu loko hosi Yesu a hlamusela ku Xikwembu xi rhandze misava swonghasi xi nyikele n'wana wa xona leswaku mani na mani loyi a pfumelaka ta va na vutomi lebyi nga heriki swi vula ku loko munhu a nge se mu amukela Yesu Kriste a nga se va na vutomi swi vula ku loko munhu a nge se mu amukela Yesu Kriste u le kule na vutomi kambe loko a amukela hosi Yesu Kriste swi vula swa ku a amukele vutomi lebyi nga heriki kutani ke swi hlamusela yini ku huma kufeni ni ku nghena vuton'wini swi vula ku loko munhu a hanya misaveni leyi a nge se mu amukela Yesu Kriste hambi loko a hanya a file hikuva a hanya misaveni a famba nge se mu amukela Yesu Kriste swi fana ni munhu loyi a nga pfaleliwa a jele kambe a nge se thetisiwa kambe nandzu wa yena u ringana xigwevo lexi xi nga ta mu endla ya tshama 50 anu jele kumbe 100 anu jele kambe a nge se thetisiwa loko munhu yelweyo a nge se thetisiwa a ti gwela ka hansi a ni kondinadu hi mhaka ka a nge se endla yini a nge se thetisiwa maxi a siku la ku thetisiwa ka yena lile kuteni leswaku a loko va ta mu thethisa va ta mu gweva malembe lawa a nga ta fela jela ngaho antawu swa fana ni munhu loyi a hanyaka misaveni leyi a famba a dya a xurha a phuza mati kambe a nge se mu amukela Yesu Kriste a munhu loyi a le ndleleni ya lifo hambi loko a hanya amen hikuva inswini leswi endla ku munhu loyi a le ndleleni ya lifo epriki Bibele ile hinkwavo va johile a ku na lweyi a faneliwaka hi ku kwetsima ka Xikwembu ku kwetsima loko a va ri na kona ka Xikwembu va ku pfumala entangu swi vula ku munhu loko a tswaliwa misaveni leyi a tswaleliwa vujohweni a hanya ku johweni entangu leswi nge a rindze siku la ku ya thethisiwa ni ku gweviwa a nandzu wa yena wa ku ringana a mintirho ya yena leyi a nga yi endla la misaveni yo biha hi laha rito ra Xikwembu li nge hakelo ya xidyoho i rifo kambe ku nyika ka tintswalo ta Xikwembu hi vutomi lebyi nga heriki hi ku pfumela ka Yesu Kriste loko rito ra Xikwembu loko a hakelo ya xidyoho i lifo kambe ku nyika ka tintswalo ta Xikwembu hi vutomi lebyi nga heriki swi vula yini leswi swi vula leswaku a nyiko ya Xikwembu leyi nyikaka vutomi lebyi nga heriki i Yesu Kriste loyi xi nga mu nyikela loyi loko munhu a mu pfumela a suka ekufeni a nghena vuton'wini hi mhaka ku amukela Yesu Kriste porque Yesu Kriste a hi mina ndlela ni ntiyiso ni vutomi a ku na munhu loyi a nga ta ukatana loko ku nga ri ha mina entangu leswi hlayaka swa ku loko munhu a amukela Yesu Kriste u le ndleleni ya vutomi kambe loyi a nga pfumeleki ka Yesu Kriste u le ndleleni ya rifu loko hi dyondza buku ya Johani 3 a versikulo ya 17 Yesu ali ani tanga ku ta avanyisa misava kambe hileswaku misava yi ponisiwa ha mina
leswi nge loko a vulavula hi ku avanyisa hileswaku misava yi fanele hi ku avanyiseliwa lifo hi Xikwembu hi ku vanhu va johile hinkwavo, kambe Yesu loko a ta swanga hi munhu loyi a taku ku ta basisa vanhu swidyoho leswaku va tlhela va kuma ku lulama loko a va ri na kona ku va ta tlhela va kota ku nghena eka Xikwembu evuton'wini lebyi nga heriki. Leswi se loko munhu a nga mu amukeli Yesu Kriste swi vula swa ku a rejetara vutomi lebyi nga heriki, enta munhu yeloya a le ndleleni ya rifo. Kambe loko munhu a amukela Yesu Kriste u amukela vutomi, naswona u amukela ku rivaleliwa ka minandzu leyi a yi fanela ku va a ya kumana na lifo ni ku avanyisiwa. Munhu yeloyo a va a le ndleleni ya vutomi hikwalaho ka Kriste Yesu loyi a mu amukeleke. Amen. Khensile baba mfundisi ke hi nga hetanga ke nkarhi ku ha vona ku ri leyiwani i part 2 ya kona ke ni kombela leswaku va papa yimi ni pfulela va Efesa 2 versicle 1 na munhu fundela katsongonyana nje just ku va hi fambisa nongonoko tani live la ka kona ku i buku i riyini. Ni kombela mi pfulela va Efesa 2 versicle 1 ni tlhela mi pfulela va Roma 12 versicle 1 hi xihatla lana kahle loko ya hi dyondzisa leswi ka buku ya va Efesa 2 verse 1 ile khale a mi file emoyeni hikwalaho ka swivi swa n'wina ni swidyoho swa n'wina. Eminkarhini yoleyo a mi hanya eka swona loko ma ha landza minkhuva leyo biha ya misava leyi. A mi le hansi ka ndzhuna leyi fumaka mimoya ya le henhla pfukeni, ku nga moya lowu tirhaka na sweswi exikarhi ka vanhu lava nga yingisiki Xikwembu. Na hina hinkwenu khale a hi fana na vona, hi hanya hi ku navela ka ntumbuluko wa hina wa laha misaveni, hi endla hinkwaswo leswi tsakisaka miri ni miehleketo ya hina. Kutani na hina a hi faneleriwa hi vukarhi bya Xikwembu ku fana ni vanhu van'wana. Xikwembu xi ni musa swinene hikwalaho ka rirhandzu lerikulu xi hi rhandzile ha rona, hikwalaho hambileswi a hi file hi mhaka ya swivi swa hina xi hi vuyisile evuton'wini swin'we na Kreste. Hi tintswalo ta Xikwembu leti ti hi poniseke hi ku hi hlanganisa na Kreste Yesu, xi hi pfuxile ekufeni swin'we na yena ni ku hi endla lava fumaka na yena ehenhla ematilweni. Amen. Khensile ke vamakwerhu, khensile swinene papa yi mfundhisi ke kasi ke hi lowu yi nongonoko buku rini lowu taka ka n'wina ke secha fera un'wana na un'wanyani ke laha ke hlokomhaka ke ya namuntlha yi nga ta la ku huma ekufeni ni ku nghena evuton'wini, kasi yona ke a yi ri part 2 ya yona ke nongonoko leyi ke i khensile swinene a ku va hi ri na n'wina ke, kasi ku va hi nga heti mbilu ke a hi boha leswaku va mi fundela va Roma, kambe ke hi vona nkarhi a hi lavi leswaku va na n'wina mi za mi dimeka mi to khoma tikaneta leswaku va mi ta ti fundela ke mi le karhi mi tshamile emakaya. A hi khomeni tikaneta hi pfula va Efesa 2 versicle 1 hi tlhela hi pfula va Roma 12 versicle 1 leswi hi nga ka swona ke eka siku la namuntlha hi ta swi kuma. Hi khensile swinene ke ku va na n'wina ke vamakwerhu, ni nge ke hi ta pasakile a tintambu ke hi ti yisa kwini, hi ti yisa eka studio xana xo hlawuleka swinene eka Mbitsi studio leswaku va ri vona ke ma swi tiva va hi kahlela ka swona le moyeni. Ni khensile ba ngopfu baba mfundhisi ku va ni ri na n'wina ka siku la namuntlha ke hi ta tlhela hi tlhangana loko hosi hi swi lava. Amen. Hayi kasi hina hi ta ku hayi mi twa ku lunga ngopfu, tintambu ti le ka mina ti fike ku lulama kahle ngopfu. Ni ta khensa loko ku ri ku nongonoko lowu wu mi fikele kahle hi twanana hinkwerhu kwala layinini. Ni khensile vayingiseri leswi swona hi mi khomile swona ka jamu ra namuntlha. Hi ta hlangana ka episode i landzelaku ya November Doji na November 3. Mi nga rivali ku subscribe ka channel ya hina ya xirhanda ya mbitistudio.com le ka YouTube. Ako hanya sina nkoka, ako nene shalisima. Hallelujah, ako hanya sina nkoka, ako nene shalisima. Sing along, ako hanya sina nkoka,
swi na nkoka swi na nkoka hakunene swa lisima aku hanya swi na nkoka swi na nkoka swi na nkoka hakunene swa lisima loko nkarhi se wu fika wa ku rhurhela misaveni hakuna un'wana nga swi pfala nkarhi wa xikwembu loko nkarhi se wu fika wa ku rhurhela misaveni hakuna un'wana nga swi pfala lowu nkarhi wa xikwembu loko nkarhi se wu fika wa ku rhurhela misaveni hakuna un'wana nga swi pfala lowu nkarhi wa xikwembu loko nkarhi se wu fika wa ku rhurhela misaveni hakuna un'wana nga swi pfala lowu nkarhi wa xikwembu loko nkarhi se wu fika wa ku rhurhela misaveni hakuna un'wana nga swi